terkait dengan puasa Asyura. Engka ulama ritella Fath bin Syuhrub. Ya. Iyaro Fath bin Syuhrub adalah ulama panrita. Saya kutip dari kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad. Setiap harinya, engka olokolo napiara. Ya. Olokolo aga napiara Fath bin Syuhrub? Bere-bere. Ya. Bere-bere napiara. Ya. Jadi setiap harinya iyaro Fath bin Syuhrub napanrei bere-bere na roti. Ya. Tapi engka nengka wettu, engka nengka wettu, napanrei ro lapong bere-bere roti, tapi naitai ina de namelo manre ro bere-bere ro. Padahal setiap harinya, yakko nawerengngi roti, nanre, Bapak Ibu sekalian. Tapi pada saat itu, naitai naamati lapong bere-bere, magi de nanre. Iya, de toga namalasa atau apa. Ternyata dalam penyelidikannya Fath bin Syuhrub, ternyata hari itu tepat hari Asyura, 10 Muharram. Jadi malai kesimpulan Fath bin Syuhrub, makkeda, iyaro pale narekko esso Asyurai, namoto pale bere-berewe mappuasa to. Iya. Namoto pale bere-berewe mappuasa to. Jadi makkedai penjelasanna gurutta, narekko engka tau, tabe tadampeng kamera. Narekko engka tau narapi essona Asyura, ya, narapi essona Asyura, na de napuasa. Namotona ha iyaro puasa Asyura sunnah hukumnya, tetapi de napuasa, maka ikalai okko bere-berewe. Makkeda, engka 10 keutamaan yang diberikan kepada para nabi dan rasul di hari ke-10 Muharram itu, ataukah hari Asyura itu. Pertama, sitarimai toba'na Nabi Adam alaihissalam. Ya, tepat pada hari Asyura. Sitarimai toba'na neneta Nabi Adam. Ya. Aga dosana, aga atassalanna? Ya. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin. Makkedai Puang Allahu Ta'ala napodangi Nabi Adam, "Eh Adam, masuk dah di dalam surga. Anyameng-nyamengi manengngi sininna fasilitasna engka ri lalenna suruga. Tapi siddi wappesangkako Adam, aja muaddapperi ro pong ajue ro." Ya, aja muaddapperi ro pong ajue. Tapi nakarena raju-rajunna setangnge, nakarena raju-rajunna iblis, de naddapperiwi, justru nanrei buana. Iya. Dijelaskan makkeda iyaro pong ajue disebut dengan khuldi, de naddapperiwi, tetapi nanrei buana. Maka inilah kesalahan yang dilakukan Nabi Adam sehingga dihukum ipassu pole ri suruga nalao ri lino ye, Bapak sekalian. Nasadari alena Nabi Adam karena berbuat zalim, millau toba ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, detto nasiaga ettana suju Nabi Adam millau toba ri Puang Allahu Ta'ala. Bennengnge to mattaneng kau-kau, ya, aju kau-kau, maka mabbuai kau-kaue, onro ettana suju Nabi Adam millau toba. Ya. Mappammula biccu itaneng ero aju kau-kaue, gangka mabbua ero lapong aju kau-kau. Sikuaro kira-kira ettana Nabi Adam suju millau toba ri Puang Allahu Ta'ala. Ya. Na iya tomana itarima toba'na Nabi Adam, rigau engkana makkeda, "Eh Puang, nasaba barakka'na punnai aseng engkae taroki ri Arasy." Ya, nasaba ri wettunna tama ri suruga, cengai nitai engka taroki koro kalima makkeda, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Inaro nita makkeda, barakka'na punnai aseng ri engkae taroki ri Arasy, addampengi dosaku Puang. Iya mana natarimai Puang Allahu Ta'ala dosa Nabi Adam, ri wettunna suju ro rekkoe ettana, napau mani makkeda, barakka'na asenna, punnai aseng iyaro, engkae taroki ri Arasy, bettuangenna asenna Nabi Muhammad. Makkedai gurutta, salawa iyaro. Siddi agguruang, Bapak Ibu sekalian, Makkeda tau engkae melo millau toba, tau engkae melo millau ampung, ya, maka paddioloiwi ro toba'ta ro. Ya, rigau engkata mabbaca salawa ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamase baraka'na salawa'ta, maka pa insya Allah naddampengeng dosata Puang Allahu Ta'ala. Dan itu tobatnya Nabi Adam diterima pada hari Asyura, Bapak Ibu sekalian. Selanjutnya, diakkai Nabi Idris naik ke langit keempat. Ya, asenna Nabi Idris Akhnu. Ya, Akhnu. Ya, aseng aslinna Akhnu. Kenapa dikatakan Idris? Nasaba iyaro Nabi Idris magala mabbaca kitta. Ya, darasa membaca. Ya, maka disebutlah Idris orang yang suka membaca. Ya. Selanjutnya, maddakkai lopinna, yarega maddakkai kappala'na Nabi Nuh ketika telah terjadi tsunami yang sangat dahsyat selama 40 hari, 40 malam. Kenapa tsunami? Nasaba Allah mengazab kaum daripada Nabi Nuh. Nasaba Nabi Nuh, dalanna kataranganna aya'e, makkeda iyaro Nabi Nuh maddakwa ri umma'na, ri kaumna, 950 tahun. 950 taunna. Na iya tau mateppe'e ri Nabi Nuh hanya kurang lebih 70 orang. 950 taunna maddakwa. Namota benena sibawa ana'na, de'to namateppe ri Nabi Nuh. Jadi makkeda gurutta Kali Sidenreng, marejjing metto itu ipatuju wijai sibawa benewe. Nabi Nuh berdakwah. Ya. Gangkanna makkeda Puang, ittaku nakasi maddakwah, saya sudah menyerah, ide meni. Ya. Maka Allah memberikan azab kepada kaumnya Nabi Nuh. Ya. Disuruh Nabi Nuh makkebua lopi, makkebua kappala. Ripa'na cerita, Bapak Ibu sekalian. Ya. Pada hari ke-40-nya, melo'na ro surutni uwae, makkeda Nabi Nuh, yako maddakkai kappala'e matu, tentu to maliwaseng, ya, to melo manre, nasuro anak buahna mannasu. Tapi makkeda ero tukang, age senna tukang masa'e, cappuni je perbekalangnge, surona Puang Allahu Ta'ala. Taccedde-cedde mani. Ya. Makkeda Nabi Nuh, ala maneng itu pasipulung ero. Nah, ternyata, Bapak Ibu sekalian, de'pa namanasu lapong nasu-nasu ro, na maddakkani kappala'e ri siddi bulu ritella bulu Judi. Iya. De'pa namanasu, yako idi ogi e mannasu, namapeca mopi, de'pa namariddi, makkedaki peca. Iya, peca. Nasaba mega rupanna, iyatu ara'e narekko megai, angka yang paling banyak dia sebut adalah sab'ah, tujuh. Iya, angka tujuh. Jadi lettui di kota Naogi, makkedai peca pitung rupa. Iya. Inaro nalari adaki, Bapak Ibu sekalian, narekko uleng Muharram mi, biasanya rekko hari Asyura, engka biasa tu kampong, yarega engka siddi tau biasa, mappeca pitung rupa asenna. Pole ko iye Nabi Nuh, Bapak Ibu sekalian. Dan itu terjadi pada hari ke-10 bulan Muharram atau ke hari Asyura. Selanjutnya, Nabi Ibrahim dilahirkan. Pun Nabi Ibrahim digelari Khalilullah. Pun Nabi Ibrahim ripaleppai pole ri akkanrena apie, ri wettunna ritunu api. Itu terjadi pada hari ke-10 Muharram. Ya. Selanjutnya, itarimai toba'na Nabi Daud alaihissalam. Ipatarakkai Nabi Isa. Ya, ipatarakkai Nabi Isa menre ri langi'e. Kemudian dipassalama'i Nabi Musa pole ri pallellunna Fir'aun. Nah, makanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri wettunna mallekka dapurang pole ri Mekkah, nalao ri Madinah, lettu'i ri Madinah, naitai Yahudie mappuasa. Ya. Sehingga makkutana Nabitta, makkeda, "Puasa apakah yang Anda lakukan hari ini?" Makkedai Yahudie, "Kita berpuasa hari ini, na karena kita mensyukuri nasaba terbebasna, yarega leppe'na Nabi Musa pole ri kejaranna Fir'auna." Ya. Makkedai Nabitta, "Sayalah dan kaumku, umatku yang lebih berhak melakukan puasa ini." Ya. Tapi depa nasempa tahun berikutnya Nabitta lakukan ero, nalisu mangolo ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ipaleppai Nabi Yunus pole ri balewe. Iya. Nasaba Nabi Nuh meninggalkan kaumnya dari kampungnya disebut Ninawa. Ya, okkoniro riagelli ri Puang Allahu Ta'ala. Sehingga ri wettunna makkappala, ya, ri wettunna makkappala ro, teppareppa kappala'na. Yarega marangi kappala'na Nabi Yunus. Sehingga iyaga senna, yemma okko balewe. Ya, yemma okko balewe. Engka makkeda selama 40 hari, 40 malam. Dan di dalam perutnya balewe ro, Nabi Yunus senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Ya. Iyaro napuadaro, napau, nabaca Nabi Yunus. Sehingga berassingeng lapong bale. Iya, berassingeng lapong bale, gangkanna taddempa Nabi Yunus massu pole ri wettanna lapong bale. Makkedai gurutta, madeceng to iyewe, baca-baca iyewe, narekko siddie makkunrai mattampu, ya, narapi wettunna anguriwekeng, narapi wettunna melo mimmana, taroi marepe nabaca iye zikiri'e. Ya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mamasei Puang Allahu Ta'ala, nasaba zikiri'na ro Nabi Yunus akan malomoi memmana pada-pada lomona linrongnge massu pole ri kalebbonna. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipalisui akkarungenna, yarega ipalisui kerajaanna Nabi Sulaiman, ya, pada saat 10 Muharram. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini terjadi pada 10 Muharram ataukah hari Asyura, Bapak sekalian. Jadi, iyaro uleng Muharram tania uleng isali, ya, tania uleng isalaiwi, tetapi ini bulan mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Ya. Maka sibole-boleta liseriwi yarega beramal di bulan Muharram ini. Nasaba magai, narekko engkaki papole deceng, narekko engkaki makkamala, maka iro amala'ta ro, menurut penjelasanna gurutta, akan dilipatgandakan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti halnya narekko engkaki papole dosa, papole adorakang ri lalenna iyero ulengngero pun akan dilipatgandakan dosana yarega ja'na, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, narekko yuttamaiwi uleng Muharram, ya, agi-agi wedding ipogau, ya, agi-agi wedding ipogau. Terutama pada hari ke-10 Muharram ataukah hari Asyura. Makkedai penjelasanna gurutta, pertama, as-saum, mappuasaki. Ya, mappuasaki. Nasaba makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wasumu yauma Asyura," na iya mua puasa hari Asyura, "inni ahtasibu," wanganrong-anrongngi ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Mariolloka ri yolona Puang Allahu Ta'ala. Ya. "Alallahi ayyukaffira sanatillati lati qablahu." Ya, millau doakka ri Puang Allahu Ta'ala. Tennapodo naddampengengngi Puang Allahu Ta'ala dosata sitaung mappura laloe pun sitaung yang akan datang. Ya, jadi 2 taung. Ya. Ko engkaki mappuasa pada hari Asyura, ya, naddampengengngi Puang Allahu Ta'ala dosata 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang yang belum kita lakukan, Bapak Ibu sekalian. Ya. Engka terkait dengan puasa Asyura, engka ulama ritella Fat bin Syuhrub. Ya. Iyaro Fat bin Syuhrub adalah ulama panrita. Saya kutip dari kitab Irsyadul Ibad ila Sabili Rasyad. Setiap harinya, engka olokolo napiara. Ya. Olokolo aga napiara Fat bin Suhrub? Bere-bere. Ya. Bere-bere napiara. Ya. Jadi setiap harinya iyaro Fat bin Suhrub napanrei bere-berena roti. Ya. Tapi engka nengka wettu, engka nengka wettu napanrei ro lapo bere-bere roti, tapi naitai ina de namelo manre ro bere-bere ro. Padahal setiap harinya, yakko nawerengngi roti, nanre, Bapak Ibu sekalian. Tapi pada saat itu, naitai naamati lapo bere-bere, magi de nanre. Iya, de'to kana malasa atau apa. Ternyata dalam penyelidikannya Fat bin Syuhrub, ternyata hari itu tepat hari Asyura, 10 Muharram. Jadi malai kesimpulan Fat bin Syuhrub, makkeda, iyaro pale narekko esso Asyurai, namoto pale bere-berewe mappuasa to. Ya, namoto pale bere-berewe mappuasa to. Jadi makkedai penjelasanna gurutta, narekko engka tau, tabe tadampeng kamera. Narekko engka tau narapi essona Asyura, ya, narapi essona Asyura, na de nappuasa, namotona ha iyaro puasa Asyura sunnah hukumnya, tetapi de nappuasa, maka ikalai okko bere-berewe. Iya. Ikalai okko bere-berewe. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum engka parenta puasa Ramalang, ya, Arab Quraisy pada saat itu terkait dengan puasa Asyura ini, itulah puasa yang mereka lakukan, Bapak Ibu sekalian. Ya. Iyaro de'napa gaga puasa Ramalangnge, maka Arab Quraisy pun melakukan yang namanya ibadah puasa. Dan ibadah puasa yang mereka lakukan adalah hari ke-10 Muharram, yarega puasa Asyura, Bapak Ibu sekalian. Ya. Bahkan engka keterangan makkeda, ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, puasa Asyura itu baginya wajib sebelum engka parenta puasa Ramadan. Barulah setelah engka parenta puasa Ramadan, maka hukumnya berubah menjadi sunnah, Bapak Ibu sekalian. Selanjutnya, terkait dengan puasa, narekko iragukangngi derajatna iye denre haddesa ewe, makkeda mappuasa Asyurae leppekki pole ri dosae 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang, engka haddesa umum wedding ipake dan sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shama yauman fi sabilillah, ba'adallahu wajhahu an nari sab'ina kharifa." Nigi-nigi tau mappuasa sesso mua ri lalenna purioe Puang Allahu Ta'ala. Ya, bukan saja puasa Senin Kamis, bukan puasa hari Asyura, bukan puasa Al-Yaumil Bidi, hari apa saja ri lalenna purioe Puang Allahu Ta'ala, maka aga pamala'na nawerekki Puang Allahu Ta'ala? Narekko engkaki mappuasa 1 hari di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'adallahu wajhahu an nari sab'ina kharifa. Napabelaiki Puang Allahu Ta'ala pole ri paccallang api ranakana Puang Allahu Ta'ala sejauh 70 tahun perjalanan. Ya. Tania 70 taung mallaleng, tania 70 kilometere, tetapi 70 taung. Iya. Mallalekki. Coba gare rekengngi. Coba gare hitungngi, narekko engka tau mallaleng, ettana mallaleng, 70 taunna ettana mallaleng, kira-kira siaga jarak natempuh onro ettana mallaleng. Mappakoro pamala'na Puang Allahu Ta'ala ri sesena tau engkae mappuasa hari Satu hari ri lalenna purewe Puang Allahu Ta'ala. Termasuk berpuasa pada hari Asyura, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, amalan yang kedua, iyanaritu as-sahyu, berderma, yarega mappalaoki ri lalenna pureo Puang Allahu Ta'ala, mabbalancaki ri lalenna pureo Puang Allahu Ta'ala, massumbangi, massidekkaki, ya, di fakir miskin, dan lain sebagainya, ya. Termasuk, Bapak Ibu sekalian, mabiasa tu narekko, ya, aga senna ro? Narekko tamai Asyura, biasa engka to tradisi napigau tauwe. Iya. Pada-padanna lo ko natujui pasa, nalori pasae, itu dalam agama bahasanya tafaul. Ya, sennu-sennuangeng. Mellini passero, ya, bettuangenna isero dalle. Tapi kan, yako megani passero, monro bawang awwa-uwang, kan menjadi mubazir. Ya. Kan minimal eppami tu passero. Ya, eppami passero, boleh kena liwenni ro eppae, ai mubazir ini. Ya. Passero ko yase bolae, siddi passero ko WC we, siddi passero ya boloreng, aga senna ro? Ya boloreng bunga, siddi passero sebagai cadangan, kong kareppa. Ya. Iko naliwenni ero, ai mubazir ni. Melli pattapi, itapigare dalle ero, apa ipasisallai hallalae sibawa haramnge. Cocok mato. Iya. Iyena nala dalele, Bapak Ibu sekalian, engka ulama Sufyan bin Uyainah, gurunna Imam Syafi'i, ya, salah satu guru Imam Syafi'i. Nah, makkedai, nigi-nigi tau mappassagena di keluargana, berbelanja untuk keluarganya pada hari itu, maka ripassageni dalle'na ri Puang Allahu Ta'ala selama 1 tahun itu. Iya. Inaro kaparo nala dalle ro, dalle le sehingga yako natujui pasa, eloni mabbalanca ri pasae. Ya. Tapi madeceng narekko engkai massumbang, ko engkai massidekka, ya, dan lain sebagainya. Ya, sahih. Selanjutnya, mut'imul ji'an, mappanre tau malupu. Ya, mappanre yarega mappabuka. Kan biasanya narekko, aga senna, narekko hari Asyurai, mega tau mappabuka, maka ya, sibole-boleta untuk memberikan buka puasa, ya, memberikan buka puasa. Makkedai gurutta, nigi-nigi tau iyaro essoero, nigi-nigi tau iyaro essoe memberikan buka puasa, yarega mappanre tau malupu, maka ia seolah-olah memberikan makan seluruh umat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kutip ini dari kitab Tanbihul Ghafilin, karanganna Anre Gurutta Al-Faqih Abu Lais As-Samarkandi, Bapak Ibu sekalian. Barang siapa yang memberikan makan pada hari itu, ri sesena tau malupu'e, ri sesena tau maliwasengnge, termasuk bagi orang-orang yang berpuasa, maka Allah pada ellona memberikan pahala, pada ellona narekko engkaki mappanre seluruh daripada umat Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu di akhir tahun ini, ya, sibole-boleta to engkaki malai sara. Untuk apa? Jadikan akhir tahun ini menjadi introspeksi diri, iparessa-paressa alewe. Ya, nasaba makkedai pangulutta Umar bin Khattab, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Paressa-paressa memenni aleta, kira-kira memenni aleta, riolo de'napa rioloi akkira-kirana Puang Allahu Ta'ala di hadapan pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga passabareng, Bapak sekalian? Nasaba narekko okko mopi linoe iparessai aleta, na ternyata ri lalenna papparessata makkeda, "Kurang mopi iya ibadaku, kurang mopi iya pakkasiwiakku, kurang mopi iya amalakku, justru mega mopi dosaku, mega mopi adorakang upapole," maka masih ada kesempatan, Bapak Ibu sekalian, untuk padecengiwi ero, untuk padecengiwi amalatta, enrengnge tobakengngi dosata, tobakengngi atassalatta. Nasaba engka mopa kesempatan. Tetapi narekko okko mani yolona Puang Allahu Ta'ala matu, lalu iparessa alewe, na ternyata papparessata makkeda kurang mopi ya, ya. Maka dena gaga tu kesempatan untuk lisu padecengiwi, untuk lisu tobakengngi sininna dosata, untuk lisu tobakengngi sininna atassalatta. Makanya Bapak Ibu sekalian, ri sesena tau engkae sessekengngi alena, mega papole dosa, mega papole atassalang ri wettunna tuo ri lino, napaui Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim." Engkero tau engkae madoraka ri Puang Allahu Ta'ala ri wettunna tuo ri lino, ri wettunna lisu mangolo ri Puang Allahu Ta'ala, nasesse'ni alena, gangkanna napasuju ulunna ri yolona Puang Allahu Ta'ala, maddarari ri Puang Allahu Ta'ala, "Rabbana, e Puang, absarna, makkitana Puang, wa sami'na, enrengnge marengkalinga tona Puang, inna farji'na na'mal shaliha, palisuka pema Puang, melo nappapole amala soleh, ya, melo nappapole amala madeceng, melo na massempajang, melo na mappuasa, melo na massidekka. Inna muqinun, yakin tongenna Puang." Ya, iya manenna yakin, makkita mani, maringkalinga mani, naita mani toi icalla ri kiburu'e, naengkalinga mani toi terri, nappa yakin tongeng. Ya, makkedai gurutta, tania yakin asenna itu, mappattongeng mani, apa pura mani mita. Ya. Nasessa alena. Makanya makkedai bicaranna tomatoae, na iya tau massesse kalewe, mau maniha nasapi tedong mattanru ulaweng, temmagguna tona. Ya. Jadi makkedai papatana Ara'e, "Ijhad wala taksal, wala taku ghafilan fanadamatil uqbalu liman yatakasalu." Atunru-tunruki na aja to makkutu-kuttu, nasaba majeppunna sessekkale maddimonrie napunnaiwi tau makkutu-kuttue. Itulah tujuannya, Bapak Ibu sekalian, di akhir tahun, ya, utamanya di akhir Zulhijjah ini, mari kita introspeksi diri, iparessa alewe, ikira-kirai alewe, sebelum yoloi akkira-kirana Puang Allahu Ta'ala, riolona pengadilanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba narekko okkopi riolona pengadilanna Puang Allahu Ta'ala, nappai iparessa alewe, maka tidak ada jalan lagi untuk padecengi, untuk tobakengi sininna dosata, enrengnge atassalatta, Bapak sekalian. Jadi sekali lagi, mari kita jadikan momentum akhir tahun dan menyambut tahun baru Islam 1444 Hijriah ini dengan mengintrospeksi diri, iparessa alewe, ikira-kira alewe, tennapodo, ya, tennapodo narekko engkaki pada lisu mangolo ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, de' namaha namaraja sessekkalewe. Nasaba makkedai gurutta tu, tau mega deceng natiwi lisu mangolo ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, nasessa alena. Tetapi liweppi nasessa'na alena, to de' metto gaga deceng natiwi lisu mangolo ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Jadi, terakhir, makkedai adanna tomatoae, narekko meloki tuo salama ri lino lettu ri akhera, maka pusipai tellue sipa. Siddi, akkompekki narekko tiaki pettu. Nasaba narekko de' ri lino to pettu, ri akhera'pi to pettu. Apecakki narekko teaki reppa, nasaba narekko ri lino de' to reppa, ri akhera'pi to reppa. Yang ketiga, allemmaki narekko teaki polo, nasaba narekko de' ri lino de' to polo, ri akhera'pi to polo. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.